Pohor bai Bishal kammani natok de hin. Oi, se waise nono. Joy Baba Goria. Nini songsaro bo amtwi hai wngthu. Nwng hai musuk chwraini nogo amtwi hai wngra thu. Nono ba. Pohor swba ho, Bishal swba ho. Pohor wngkha nini babu, Bishal wngkha nini babu. Musuk bwsarok, norok buji di. O recording viral wngkha hwnkhe, o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano, o Bishal bai Pohor ni tam mwkhang dam tong ba Tripura o tam dam tong, phuinai rok ni. Ang se ta viral khaino. Baksa baksa bis kajak lai timani. Pohor swba ho, Bishal swba ho. Pohor wngkha nini babu, Bishal wngkha nini babu. Musuk bwsarok, norok buji di. Norok bai tini khlai ang kok sanani phaio topic kaisa no twi nai. Je comment hamya khainai rok, borok no kok reply rwnani bagwi. Eto dine ang khub sojjo khlai tongkha kintu. Borok manai khlai, o thujak borok no borok cheklegu. Bisi bwchagra di, bisi bwchagra di hinwi nai. Bis karo ta hano, nini busuk bis bang nayani bagwi. Tini khe norok no bis phunuk lainai. Ani bis busuk bang, ani bukhuk kaham rok, ani kok kaham rok, naithok rok khwnanani muchuk kha, naithok twi rok. Kisa borokni comment rok norok pori naijak paidi, takhuk bukhuk rok. Tiprasa u kwrwi borok rok, u kulukjak, u yathek baijak, mokol phulijak, aborokno borok chubanai. Aboni bagwi borok comment section o phainai, kaham kaham sao. Khapang Tipra, nono kok kaisa sana muchuk takhuk. Nwng ani suto bai de wngkha, boro bai de wngkha, nono kwbagwi kaisa motom suna muchungkha. Aswk kwlai. Pohor bai Bishal kammani natok de hin. Oi, se waise nono. Joy Baba Goria. Nini songsaro bo amtwi hai wngthung. Nwng hai musuk chwraini nogo amtwi hai wngra thu. Nono ba. Buma salsinai hino. Totra se pahangklai dud si kophlo-nai nwng. Abo bai di nwng hai khlai sai tongkha. Nwng Pohor bai Bishal hai samung tangtwi. Nini jibono nwng tangwi di phunukma kha tha. Nwng tangwi di phunukma kha saka di. O Tiprasa. Ulugwi tongnai rokno nwng borokni bagwi kok de tisa mano. Nwng borokni bagwi jobab de rwmano saka di thani. Je Tiprasa rok yathek kwrwi aborokno nwng yathek de thepai ri mano. Hai? Kitini kwrwi kitini rok thepai de ri mano. Hai? Je chubajak rok nwng chubai de mano. Nwng hai musuk chwrai rokni jare no omtwi hai chini society kwmao. Nwng hai rokno totra sebui nai, dud si kophlo rwnai ang dud. Nini a burasa kok mokol kwrwi lip lip wngmani. Ke chinai si kuchuk le rinai ang. Buji kada? Aswk sanai nono. Ali Riyang. O kuya yo. Motom kaisa swlai gana hiklai. Sadi, kwbak lai gana. Sinal jungna de hin. Ang bwrwi dina chwla abo swkang naigra di ta hano. Tarpore nwng hiklai rok comment khlai di. Nwng busuk rang chuba ka aswk de hin. Hai? Pohor bai Bishal kammani natok si. Kubui khlai kabi abo de hin. Hai? Amtwi ta sari bukhuk. O bukhuk o. Baba Goria naikhlai tongo. Nini songsaro bo amtwi haino wngano. Ekdino amtwi hai wngphro. Nono thangwi chwng kachi bisi rwnai. Nono chwng chubachu rwnani thanglak. Nwng hai musuk bwrwi. Sui bwrwi. Nwng hai naithok ti. Chini. U yas kutala sa phaimaya nwng. Buji kha de? Chwng chubanai chubaya. Dosorok nugwi tongo. Chwng twma khlai tong, twma khlaiya. Bui nugwi tongo. Chwng bui hai khogwi nai, huywi nai. Chwng samung tangnai borok ya. Chwng pura phunugwi samung tangnai. Chwng teibo phunukmani meaning khe twma. Loge chwngno loge rwnai phaitung borok. Norok hai musuk, norok hai chwrai, sui hai, pi sui pistol mwkhang hai, sui sikago dega haple mai khogwi chaya diba, hingla totra bo dek kwphajak, abte hegle ya chwng phunuk ya, buji kha da? Chwng khe phunukani muchungo, chwng samung bo tango, borok bo phaitung, nwng hai sui musuk phaiya phano chini bagwi nangya. Nwng aswkno himma tongkha hwnkhlai, tamni bagwi nini profile o lock rwi ton? Nini mwkhang rokno kisa phunuk ri tano social media rogo nwng viral wngnani muchuk ya de. Buile viral wngnani muchugwi nai. U pen bara bara. Khaja phunugwi, khaja lupepe, ontai phunugwi. Nwng orchestra rok chitra ha rok nukgo na bwle. Aro rogo sasi pen bara bara kanwi nai. La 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 hinwi nai. Hekle imano durai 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 durai. U imano pen prai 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 khlai kanwi nai phunukmani. Nwng bo kisa nini mwkhangno phunukjadi. Nono bo kisa social media rogo viral khlai nai, famous rok khlai rwjak ano bukhuk. Aswkno sanai nini bagwi. Bumung si khwnai naigadi, why not relax today hu? O! Buma bupha ba aswk de English kwrwng wngkha. Na o buma bupha bo, o buma bupha ni bohogo tongphuru de English rok ba pori phaijak kha sido. Boni bumung rok khwna klai, emon khlai santi mano. O buphang rok sasi relax feel wngkhwna, boni bumung khwnawi nai. O buphang rok sasi nahani, lori liya. Noi kisa phunukgadi, lori liya yang. Buphang rok sasi lori liya, boni bumung khwnai. Bo si pa pri, aswk le boni bukhuk kaham. Naidi, abono ang samaliya ani kok bai. Kisa lachio ang. O takhuk, nini bumung khwna klai ang dukhu nangjago. Khusi bo nangjago. O jadu na. Boni kok chaya nugwi reply rwmani. Aswk le phan gwnang bo. Bo i Tripura rajyoni Hanuman. Hatai hapung rok bo khagwi mano ho. Phaidi bulainai khlai hinwi sabo. Aswk le khomota gwnang. Takhuk, nwng aswkno bulainani muchungo hwnklai thani Tiprasa rokni bagwi lama kwrwi. Twima nungya hapung hataio tongwi nai nok kichi kachago ma tongo. Borokni bagwi bulai di. Borokni bagwi khorang tisa di thani nwng takhuk. Nini bagwi sara bochorno ang satrai sogwi lung lung khlai jemon Baba Goria Ma Kali rokno chwng satrai sogwi de. Nono bo ang hai khlaino satrai sogwi khulumano takhuk. Buji kha de? Jara pora lekha kwrwi, man sorman kwrwi, sago giyan kwrwi, amte hai borok rok si amte hai sao. Ani sago pora lekha kwrwi. Tophano giyan to tongo bwle. Giyan ni twi nai kok sadi. Nwng sago lekha pora kwrwi khlai, lekha pora kwrwi ni phano nwng kok saya ta tongdi. Nwng giyan no twi kok sadi. Giyan si men, lekha pora pori kha hwnkhlai giyan siki miya emon kok ya. Swkang nwng giyan siki gra di. Nwng aswkno phan gwnang, hasikani Hanuman. Hwnkhlai thani, chini Tiprasa rokni bagwi. Waisa jebo manya, ubu mani chuba miya rok, aborokno thangwi waisa pura chuba pai rwi di. Borokni bagwi bulai di, latha bo cha di nwng, rubo rujak di, phan bo bulai di, phan bo phunuk di, nwng phan gwnang hasikani. Buji kha de? Nwng hai phan gwnang no le, kebo hasika o hari rwma glak na. Nwng wngkha, nwng simi si bumani dud nungjak, bui hinklai bumani dud nungjak ya, bui hinklai buphani kolom twi chaya, nwng simi si chajak. Haya diba, nwng phan gwnang hasikani, nono ang ebreni motom sunani muchungo, buji kha de? Baksa si chini Tiprasa rok, sipaiya, ahare. Baksa baksa tongo bui hero hinjakmani rok jolijago. Tamni bagwi, ha? Bo hero phano hinjagwi tongthung, bo nayok phano hinjagwi tongthung. Norokni le tamni aswk khikrok hor chungkha bo, ha? Norokni le tamni aswk burasa mokol kwrwi rok lup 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 wngkha hino ko. Bo samung kaham tangwino bo nayok hero hinjago na ble, ha? Hingke norok tamni bagwi aro hingsa nangjakha? Bo to kuno haya samung tangwi bo, haya samung khai bo, hero hinjakya ble. Bo kaham samung khaio, bo kaham samung phunugwi tongo. Aboni bagwino Tiprasa rokni bagwi bwsai bo tongo, Tiprasa rokno bo chubai bo tongo. Aboni bagwino bo kaham samung khlaijagwino bo hero hinjak khna ble. Hingke norok le tamoni bagwi aro khikrok hor chung hwno? Tamoni bagwi biskajak? Abo wngkha hingsa norokni. Bo khlaima twi norok thangwi tani khlaimiya na? Hai? Norok hai musuk sui o hasika o tor tong. Tor tong sakha di, buino hingsa nangjago. Niji to kunu khlai miya. Ar bui khlai khlai bo norok khikrok lephe, lephe, lephe ong lai jijak. Norok hai tongmung chamung rokni kangnwi chwng twma khainai sari tai. Hai? Norok hai musuk, norok hai sui, mwkhang rok si sui pistol mwkhang hai rok. Are, baksa baksa bis kajak lai timani. Pohor swba ho, Bishal swba ho. Pohor wngkha nini babu, Bishal wngkha nini babu. Musuk bwsa rok, norok buji di. Borok samung kaham khlaini borok hero hinjago. Nwngbo khlai phunuk di thani. Borok hai khlai nono bo hero hinnai, nono bo mwtai hinnai. Je jamung samung kaham khainai chini bagwi, bo si mwtai. Je samung kaham khlai phunuknai, bo si chini bagwi God, bo si chini bagwi nayok. Buji khe de? O TV ni celebrity gan mwsanai, o nayok naiki mwsanai, aborokno chwng mani ya. Borok thaisa de Tiprasa rokni bagwi kok thaisa sakna. Saya ko taksuk jora twi, a celebrity rok, music video khlainai rok, thaisa de borok celebrity rok okhorwi nai, Tiprasa rokni bagwi borok kok thaisa thaini sakna. Saya, borokno chwng hero hinya. Je samung kaham khainai, je dophano twlangwi thanai, je chini Tiprasa rokno bachainani muchungnai, borokno si chwng hero swlamnai. Aswkno sana muchungo, norok ani kokno chaya tongkha khe, nakar di hai se. Chajak kha khe aswk khlaini share khai di video no. Bujikra?